Good day, everybody. Bonjour tout le monde. We're gonna do this video in English and French, and it's going to be the unboxing of the Jeep Rescue Concept. On va faire cette vidéo-là en anglais et en français. Puis ça va être le unboxing du Jeep Rescue Concept, which we can get at Costco, Canada, for about 20 bucks. Qu'on peut avoir chez Costco pour à peu près 20 pièces. So, we are going to do the unboxing and the dismantling of the Jeep. On va le sortir de la boîte et on va le démanteler. C'est un Jeep bleu. C'est un Jeep bleu. Avec des roues là, bizarre. So, Puis vous voyez ici là, c'est bleu. Est-ce que vous voyez? It's a blue Jeep, like my son Blue said. Jeep, yes. And it looks bizarre. Looks bizarre. Wait, it looks What bizarre. is it? I have a piece of plastic here. On ne perdra pas les plastiques, ok? Ok. Bon. So, So, attends, c'est moi qui vais le faire, ok? Fait que là, on va le démancher. le démancher. On pourrait couper le tape pour voir le moteur. Ouais. On va enlever les vis. Le casing est en carton. Fait qu'il faut faire attention. The casing is in cardboard box. So it's pretty cheap. Pretty cheap for 20 bucks, but it's alright. It's just a box. So there you go. Hold on a second. Oh, lost the screw. Et voilà. There you go. So we have the Jeep. Okay. Alors, on va enlever le tape avec quelque chose, mais on ne sait pas avec quoi. Okay, ça sera pas long. Hold on a second. We're gonna Je figure vais aller this out. chercher des ciseaux. No, we don't need that. Don't touch it. Touche pas. Touche pas. Après, il y a tout ce qu'il faut ici. Ok. Alors, est-ce que quelqu'un sait c'est quoi qu'il faut faire, hein? Ouais, c'est ça. Okay, so we got this nice Jeep. Oh, Okay. le coffre ouvre. The coffre ouvre. Tailgates open and close. Yeah. Ça s'ouvre comme Ouais. ça. This. Attends un peu, faut qu'on le voie. Okay. And Yes. we are going to be. Alors, les amis, nous revenons à notre vidéo, mais j'ai accroché la caméra. Bon, c'est pas grave. It's alright. So what do we have here? We have the Jeep. Doors open very, very slightly. You can see the interior here. Right, on peut voir l'intérieur. You can see the engine bay. Le moteur. Le moteur. Le moteur, il est beau. Il y a même un treuil. Est-ce que vous voyez tout le monde? Il y a un treuil ici, là. Yeah, well, there's a winch. It's called a winch in English. So there's the other door. So we can see the interior very, very slightly. Puis est-ce que vous avez vu les miroirs sont en cercle? Okay. All right. So what we are going to do is to. En plus, il y a des roches rouges. Okay, Maxence. So what we're trying to do is to Alors, remove the screws. On enlève les vis. on va ouvrir Attends. On va ouvrir ça pour vous montrer. Montrer quoi? On va montrer l'intérieur. Oups. Oh, t'as enlevé les roues? Ouais. Oh, les roues. Les roues? Oh, les roues peuvent faire Ok, ça aussi. ouais, on a enlevé les springs aussi en même temps. Ah, quoi? Ouais. Ça, c'est un autre morceau. Ben, t'as qu'à de toute la démarcher. Ben oui, mais that's the whole idea. Je peux voir. We're gonna remove all the parts. Vous voyez les roues? Ouais, ok, c'est beau. La roue est de cette couleur-là. Même si je vous l'avais déjà vu, c'est correct. On vous le montre plus proche. Fais ça? Oui. Bon. Ok. So, je te fais confiance, là.
My son is gonna film me while I'm unscrewing these. Fait que là, faut que tu filmes. Tu vois bien les vis, là? Tu vois bien les vis? Ici, là, sur le camion. C'est le camion, faut que tu vois. Oui, je le vois Okay. bien. Alright. Par exemple, je le vois vraiment loin, là. Ben, rapproche-toi. Non, mais je suis Rapproche-toi. proche. Non, rapproche-toi du Jeep. Pas trop proche, mais faut qu'on voie les vis comme il faut. Là, je peux montrer une vis. OK. Comme ça. Voilà, une vis. Ah. Ouais, et voilà la vis. Ouais. Puis là, on essaye d'enlever ça ici. Ah, tiens, c'est bizarre. Arrête de bouger la caméra, OK? Regarde une chose, puis bouge plus. C'est difficile de l'enlever. Ouais, mais c'est parce que... Ça peut être difficile, le monde, si vous voulez démancher une voiture comme ça, là. C'est vraiment dur. Oui! Ça fait mal. La voiture. Regarde ça ici. Alors, les amis, nous sommes revenus à notre vidéo. Il y a une vis dans le fond ici, là. Ça se peut que vous ayez des problèmes avec... Nous avons une vis ici, là. Okay. Ici, là. Si vous regardez ici, là, il y a une vis ici. Puis, on va tout sortir. Ça rentre pas? Non, ça rentre pas. Un peu. Continue de viser, là. Regarde ce que tu fais, là. Réfléchis. OK. On va essayer de dévisser ça ici. C'est parce que normalement, ça, il faudrait que ça s'enlève. Tu peux pas remarquer. Tu m'as fait un Ouais, saut. mais on voit plus le Jeep, là. Je le vois encore, moi. Ouais. Tu le vois? Alors, les amis, nous avons enlevé ça. Ça a fait pif, paf, pouf. Bam. Oui. Bon, montre-moi le Jeep, là. Focus sur le Jeep. OK. On enlève les vis, là. Fait que vous avez des vis ici. Fait qu'il faut les démancher. Il y avait vraiment des vis en dessous de ça. Focus sur le Jeep. Arrête de bouger. Laisse faire les vis. C'est toi qui filmes. OK. So, we had to snap off the exhaust. And then we had the screws. So, et voilà. Boom. We got everything. Alors, nous allons voir à l'intérieur. Right. Je peux montrer. OK. Passe-moi ça. Alors, Touche pas. et voilà à l'intérieur. Vous avez vu à l'intérieur, là? Waouh, c'est impressionnant. C'est vraiment beau. Derrière. À l'intérieur, ça ressemble à ça. Jeep. OK. Et on a ici le tableau de bord en pièces détachées. Attends, je peux la faire. Voilà. Je peux la faire. Tiens-le. Et voilà le tableau de bord. Wow. Il est vraiment bien fait. Oh, ouais, tu penses? Oui. My kid says it's way cool, but in fact, it's pretty basic. There's nothing there. So, there you have it. The dismantling of the new 2019 Jeep Rescue Concept with my son Maxence here. Say hi. All right, we're having fun. And please don't forget to hit the subscribe button for more videos. Maybe I'll dismantle this UT model here, or maybe that Porsche. So stay tuned, folks. Okay, bye.